I want una share this video. Go give Atiti. Atiti wey dey Spain. Make I show my picture. Una see am. This man, Atiti. Una share this video, go give am. I wan send message, go give Atiti, this man. I wan send message, go give am. I no dey do saga, but I wan send message, go give am. Abeg, una share am to Atiti, Atiti wey dey Spain. Because this life, they say, "Find who find you." Find who find you o. You dey look for my trouble, but I no wan answer you. I just come here, come advise you, my brother. You are like a brother to me. You are like a senior brother to me. You understand? Wetin I dey wait for since 3 weeks, I never see am. I dey wait for something since 3 weeks because they say they wan bring receipt come, and receipt wey I dey send go dey give person. I no wan mention anybody because I no know the person wey receipt dey with. I still dey wait for the receipt o. Make una see me see trouble. My goodness no go kill me o. My goodness, my people, no go kill me o. Na good things now I dey do dey go o. I dey my house o. I no even know Atiti. Who dem dey call Atiti na? No, no, I never even dream see Atiti one day. Ola Koko na dey here o. He go Spain. We call Ola Koko for Spain. Like wife call am. He say one man dey Atiti o. I no know am before. I no know Atiti. Na so I take know that Atiti o. As Ola Koko come back, come give me, he come carry my phone, put Atiti number, come call Atiti. Me with Atiti come dey talk. E get reason wey make Ola Koko connect me to Atiti. He no connect me to Atiti, make I come dey friend Atiti o. No, he no connect me to Atiti, make I come dey friend Atiti. He connect me to Atiti because of one reason. Na that reason me and Atiti dey talk o. Me, I no even know say if man dey love woman, tell woman say you love her. If you like woman, prove her to woman. No dey do anyhow. If you wan dey do anyhow, you say, "No, I no wan talk to this woman. I dey shame. I no know as I wan talk to the woman." Go dey for your presence, go dey sleep with another man. Then if you come sit down, you go come dey vex. I know Atiti o, I dey my house. This Atiti, na make me come talk to am here. Make una forward this thing, go meet Atiti. E no good make person dey disturb person. E no good at all. No dey disturb person, Atiti, e no good. No dey disturb people. E no good at all. Negative thing na you just dey quarrel for. Negative, wetin no dey happen for life. I know Atiti, I dey my house o. Atiti go call me. I never tell person one day. Even Ola Koko wife, me with her best friend, I never tell Ola Koko wife say one day say Atiti dey ask me money. Me and Ola Koko wife go come out, we go go outside. I go run leave her for where e dey. I go go send money for Atiti. Atiti dey beg me sometimes, he go say never eat. I no dey use my teeth dey see person wey go tell me say never eat. You understand? I no dey use my teeth dey see person wey go talk say never eat. He go dey pay me for body. As me dey eat this food now, I no sure say I fit eat am again. Go dey pay me to throw am. Many people dey wey need that wey no eat. You understand my problem? Una help me share this video. Una give me love and like. You understand? Atiti go call me. He dey beg me for money. Na so he no eat o. Na so he no see money take pay tax o. Na so he no see money take pay house rent. I dey help Atiti. I dey help Atiti no mean say Atiti na my boyfriend. You understand? Eje Plus na dey so wey me with Atiti dey talk. I never go Atiti house one day. Go greet her. I get red passport. I fit travel to everywhere. No country where I no fit go. You understand? I never travel come meet Atiti one day. But Atiti, I no wan talk to you anyhow. I don dey respect you. E good make you respect yourself o. Yes o. If you see small pikin wey dey respect you, you go respect yourself, my brother. You go respect yourself. I dey wait since then, my people. Whether they go bring receipt come out, they no bring receipt come out. Atiti no dey carry mouth comot for where I dey. Na good things I do for you, Atiti o. Na good things na I do for you. Wetin you dey do so, you think say na right thing you dey do? If una dey quarrel, you go face your quarrel. People wey do good for you, na you come dey follow dey fight. E no good. You don see how you dey talk, I no dey answer you. No be say I no fit follow you do saga o. Atiti, I fit follow you do saga. You no go fit beat me for saga. No be math. But I no wan do saga. Since when I open this my page, say make I take dey help people, I dey beg, I dey come out every day, come dey beg people. No be say I dey hungry. No be my own. I dey come out, come dey beg people. Make people help, make people help. Atiti want make I do saga for my page. E don tey wey Atiti dey talk and say, "Make I come out for my page, make I come do saga. Make I come out for my page, make I come talk wetin happen." Today, I come out for my page today. Na me, Faith One of Scandinavia. I wan tell people wetin happen between me and Atiti. You understand? So, Atiti go call me. He dey beg me, say, "Abeg o, He no see computer, or he dey find computer. People, all of them dey YouTube. He no see computer, theater YouTube. Now say, me, I get two computer for my house. I fix one for my table, one dey ground. Now say, me, I no even dey use computer. Now before computer dey register, phone, everything wey dey computer dey phone. Nobody dey use computer. 'Cause my country, my computer dey cheap well well. You understand? Now I come tell Atiti say, I get computer. From there, Atiti dey beg me, oh. Sometimes Atiti wants, he wan pay bill. Make una listen, oh. He wan pay house rent. Sometimes 100, I go give am 100 euro. Sometimes Atiti go call me say never eat. I go send my, I go do naira. I go from my bank, dey transfer naira for one man wey dey Africa shop for Spain. I don help Atiti a lot. I don help Atiti a lot. Atiti go dey cry. Sometimes one week, Atiti dey ask me money two times. When I take dey give Atiti. I never tell man one day, oh. I never tell one woman one day. I never tell anybody, even my guy. I no tell my guy say I dey give Atiti money. You understand? I never tell my guy say I dey give Atiti money, oh, because me wey no dey talk. E no mean say I no get wetin. Atiti, you get children. You get pikin, Atiti. You say your first son na be your first son na almost 30 years, na be 20 something years. You go gree make person just dey narrate your pikin dey go like that? My family no talk. You think say dem no know wetin dem dey do? Say na you get mouth pass. No be you get mouth pass o. Me, I no get time to do saga o. I no dey do saga for my page. I go see you face to face. Na there for the sweet. Say ma come dey talk, ma come dey do saga for my page. I no go fit do saga for my page, Atiti. You cannot push me. Na help I help you. I dey help Atiti. All the money wey I dey send for Atiti, I no send the receipt go give anybody. Na my name, Faith Idehen, na dey that receipt. The receipt wey dem say dem wan bring come out, make dem bring am come out. Atiti, you for wait before you dey judge, before you dey talk to people anyhow. You for wait first. Make you see that receipt. Me, I no dey lie o. I no dey fear anybody. I no dey lie. Na this gbogbo na one this gbogbo na woto woto saga. Me, I no dey do saga o. If I see you dey insult me, I no go mind am. I swear. If I see you dey insult me for social media, I no go mind am o. You go feel say me go mind you. I no go mind you because me and you no dey the same level. No. You dey saga level. Me dey another level. If like una saga me, I no go talk to anybody. Nothing wey una wan talk, wey una never fit talk for December. Another word no dey again for my body. I no leave anyone for house. Na the one wey dey my body now, una throw away that day. I no leave anyone for house. So nothing wey you go fit talk again. I dey give Atiti o. My people, una listen o. One day I dey my house o. This one I don go Italy come o. I don go Italy come. This thing quarrel don come everything. As I go Italy, I come go greet one bros. As I go there, go greet Umenwe. Atiti dey call say make I send money for am. Me, I dey my guy place. Atiti say I be girlfriend. Atiti dey call me for my guy place o. Wey my guy say he don go work. He go say, "Okay, man, come out, man, go send money." I no know road. I no go fit come and go send money for you. Na Christmas o, I wan dash Atiti 100 euro, make una listen o. Atiti say make I dash am money o. I come say no problem. Make una listen, my people. Make una send this video go give Atiti o. Make Atiti for play am for im members. All those viewers, im member, followers, all those people wey dey call for them, wey dem no know wetin happen o. Some for inside just dey talk, but dem no know wetin dey. Nobody hear for my mouth. Now say make I come out today for my page. Make I come tell people wetin happen. Understand? So Atiti come dey tell me say make I send money come. Now as I dey go Umenwe house. No be Atiti tell me make I go Umenwe house. No. No be Atiti send me make I go Umenwe house. We have to say the truth. We have to say the truth. I dey talk true, I no dey lie. Atiti no send me message go Umenwe house. No. Atiti no know whether me dey go Umenwe house. Na me with Umenwe first talk. I no dey lie against people. I no get friend. Umenwe no be my friend. Atiti no be my friend. I no dey lie for anybody. For my own part, na Atiti wrong for my own part o. Na Atiti wrong for my own part. I wan explain to una. Make una listen very well so that make una send am go give Atiti. As I go Italy, I come go Umenwe house. Before me comot, me, I don know Umenwe tey tey. Long, long time ago. I don know Umenwe. I no even know who dem dey call Atiti. You understand? But me and Umenwe no dey talk. When my brother own come happen, na me with Umenwe come start to dey talk o. Na that day I tell Umenwe, so Umenwe, no worry, I go come Italy o. Even me, I no dey go my guy house o. When I go Italy, me and my guy no dey talk, we no dey play. I wan dey tell una today now. That time, me, I don buy ticket. My guy no even know whether I dey come Italy. I don buy ticket o. He no even know whether I dey go Italy. Me, I dey go Italy for purpose. E get why, the reason why make me dey go. When I come talk to Umenwe, I now go say, yes, through Umenwe, I go fit do this thing wey I wan go do, the prank wey I wan go do. But nobody know wetin I dey do. Nobody know wetin I dey face. All of una just open mouth, pa, pa, pa. It's not like that, my people. No No be so. Person must do something for a reason. Na reason person dey do something for this life o. I resemble person wey dey find man dey go? I no make up o, una see my face. I resemble person wey dey find? I no dey find man o. I no dey. If I ever find man, no be somebody like Atiti. No, I no dey follow native doctor. I no dey follow native doctor. And Atiti no even toast me. Atiti just dey call me Elibokun, Elibokun, Imuseme, Lawowo. Anytime wey Atiti take call me, wey I take see Atiti number, una give me love and like, abeg. Anytime wey I take see Atiti number, you go know say Atiti wan beg me for money. And I be person wey dey pity for person. I go give Atiti. I go give Atiti. Atiti say wan send the money. I don tell me when I say I dey come my house. Atiti no even know. Before me go, na me come dey tell Atiti say I go see Umenwe if I go Italy. Now Atiti come tell me say if I reach there, make I help her cook o. I come say, ah, of course, why I no help her cook? Una listen o, my people. 'Cause this life, eh, ojuju dey keep person wey dey lie o, or person wey dey lie. No lie today o, you go live tomorrow. Now I come say, okay, no problem, my people. Na so I come take comot. After 3, 4 days when I wan take go Italy, Atiti come call me. As he call me, na money dey call me for. Atiti never call me for anything. Only money, money, money Atiti dey call me for. As Atiti call me, I come say, ah. He say, ma go send money for abeg na. He no see money take do this. As Atiti no worry, I dey work. He come say he wan connect to Menwa. Na so Atiti take connect to Menwa put for this thing. Una listen, my people. As he connect to Menwa for this thing, for phone, he come dey tell Menwa say, I mean say me go come cook. Now Menwa come say, ah, who be this lady? Na your girlfriend? He no talk. Now me come dey talk am for there say, ah, but Menwa, abeg, I no be girlfriend o. I no be girlfriend. I just take Atiti as my own father. You understand? I just take Atiti as my own father. Now I tell Umenwe. Now I tell Umenwe say me I go come o, but Umenwe no know say na the saga me wan come do. Umenwe no know. I don even beg Umenwe. I don even send video go give Umenwe, he beg am. Na me Atiti dey insult Umenwe. Na because of me. Because for my part o, the other part, I no know wetin happen today. And I no wan know wetin happen today. I no dey there. I no dey do saga. I no dey social media. I just dey come out. You understand? So, Umenwe come use him name take send 100 euro. Atiti say no take 100 euro. Na 150 you wan take o. Na 150 o. Na 150 o. I come dey vex. Now Umenwe come carry phone say, ah, why I just come since I dey happy. Now I don dey vex. Now I come tell Umenwe say no, na wetin Atiti dey talk. I no like how person talk say you wan dash person money. Person come still dey tell you how much you wan give. And now Umenwe come collect the phone from my hand say, ah, Atiti, why dey do that like that? Person wan give you money. You see dey talk. Now we come say, okay, we come rest. Now I come give Umenwe 100 euro. Now Umenwe do money for Atiti. Now be only the one receipt wey dey with Umenwe. I never send money go give Atiti. Make I send the receipt go give Umenwe. Wetin I wan gain? Wetin I wan gain? Make dem bring the receipt come out now. Make dem say whether dem see my name. When me Faith take send money go give Atiti, I come send am go give Umenwe. Because if I send am go Umenwe, na my God. Na Umenwe dey write am down. If you send money, you go go give Umenwe receipt, you go dey write am down. Me, I no know. Me, I don send money, I don send money, my people. I don throw away the receipt. As far as I don send am for Atiti, I go throw. If Atiti don go take, I go call me. Thank you, my mommy. I don go take am. I say, okay, no problem. I dey from Atiti present dey travel go dey meet man o. Atiti present. Atiti go call me. I go tell am say I dey travel next week. He go say where I dey go. I say I dey go my guy place. Make una listen o, my people. I go comot. If I dey my guy place for Italy, Atiti dey call me. In the morning, if Atiti dey go work. If na lie for wetin I dey talk, na go bring ojuju come o. Come here, I no dey lie. Atiti go call me for my guy place. Say where my guy? Say my guy go work. Atiti get my guy number. Atiti, he get my guy number. Atiti dey send a video. If he dey live, he dey forward am for my guy for Italy. He no be Peko. He know my guy. Make una listen, my people. Then Umenwe come send the money come give am. Then before we come go Umenwe house. When we go Umenwe house, I go Umenwe, I don cook. They say maybe Umenwe don sleep with me. Umenwe no sleep with me. Never. He no sleep with me. And if Umenwe wan even sleep with me, na my business be that one. That one no be Atiti business. Because I no be Atiti girlfriend. I just dey help Atiti. Atiti tell me story. He tell me problem. He tell me as his wife take comot. He tell me everything wetin dey happen to. I even dey advise Atiti. Dey tell Atiti say no worry, na so e dey be. He dey complain by his wife. I tell am say no complain by your wife to me. Like say your family dey Nigeria, only you wan dey Europe. You no go fight for paper. He say na true. I say yes. Now I never talk bad thing against that wife one day. E no concern me. I never carry Atiti matter go give Umenwe one day. Or man carry Umenwe matter come give Atiti. Wetin concern me? Because me dey busy. If I get 20 friends, that 20 friend, I will get 20 stomach follow them, 20 belle. They never call me come out one day say, come see wetin they say you talk or wetin they say you do. I dey tell you direct. But Atiti dey narrate me every time when Atiti come. Atiti, everything wey you dey talk against me, if na true, na you with God dey see. If no be true, say na lie, my brother, eh? You dey wan spoil my name, eh? Na you with my father wey dey heaven, I go meet you. You with my father wey dey heaven, Atiti. Na I wan, unless everything wey you dey talk so na truth. I come send money for you. I come send the paper go give Umenwe. I come send the receipt go give Umenwe. Everything wey you put hand for this life, Atiti, go good for you. But if no be so, say na you tell Umenwe make help you use send money for you wey use the name. You come say you wan spoil my name. Na you with my father for heaven with ancestors, all the old ancestors wey dey Nigeria. Na you with dem go meet. I no dey curse person. Na so dem take do the 100 euro go give Atiti o. Before I go Umenwe house, na cook do am. Na me cook there. I cook, me and Umenwe eat. Me and Umenwe be like brothers and sisters for that house. I no believe say na Umenwe wey dey talk for live video be that one. I even dey ask am say, bro, Pa Umenwe, na you be this one? He say yes. So now I say, why you quiet like this? Umenwe fit sit down morning till night, no go talk one word. Now I say, Pa Umenwe, you too quiet o. He come say, why you dey quiet? Because if you no do am like that, woto woto. Now I come say, wetin be woto woto? We come dey even dey laugh. Na me tell am say make we do that prank o. Una know wetin dem dey call kiss? Una know wetin dem dey call peg? If I wan kiss, my tongue go dey inside tongue o. I go dey swallow his spit, he go dey swallow my spit. That is kissing. Na peg. Nobody know wetin I go do. All of una just dey come, pa, pa, pa. Make una stop the noise. E too much. To lie, I hate people that lie. Don't lie against people. Say the truth. Talk the truth. Una, you dey use am do saga, people dey look you, 400 people, 300 people, 20 people, everything. But when the repercussion will come, all those people will not go with you. No. You dey lie against me, people go come. One man come that day, dey talk, na that faith, na this one. But him wey dey talk, he no know me. He no know wetin me do for Atiti, brother, you no go fit do am for am. Let's say as me do for Atiti, you do for Atiti, 10 people do for Atiti like that. Atiti no come dey come out for social media, dey beg. He no go come out beg o. I dey my house. After we don finish that one, I don go Jamie o. Me with Umenwe don do prank. Na me say make me with Umenwe do prank. And I have the reason why I no go my house. I dey talk am today for live video. I don buy ticket before me and my ex-boyfriend settle. I don buy ticket. Yeah, because I know why I dey go there. I no fit explain myself. No be everything person fit explain. Atiti know why I travel. You know, na Spain I go do that thing. I come say no. If I come Spain, you go sleep with me. Now I run, go another place. Go do am. Na me tell Umenwe say, kiss me. No be Umenwe put mouth for my mouth o. Abi una think say I drink, say I no know wetin I dey do. Everything wey happen that, una think say I no know. Wey Atiti dey say na so he give me palm me and this. Na today I start to, you know how many years I dey? You think say I be small pikin? You know how many drink this head don carry? Yeah? I no be small pikin o. I know everything wey happen gba that day. We don do wetin we wan do finish o, do the prank. Now I comot. Epa Umenwe see the live video. Na Osaon carry me go. Osaon. Landlord, Umenwe landlord, everybody dey there eat o. When we dey do the prank, people dey domot. Landlord, Epa Umenwe landlord dey there. The guy wey wan come pick me dey there. No be say na only me with Umenwe just dey the full house. If like me and Umenwe even still dey the full house. I know myself. You fit follow me play, but you cannot sleep with me. That's why I take comot o. They come go drop me for house. They drop me for house. Atiti do one video. I wan find that video come out. Say, Faith One of Scandinavia, wetin he say he go do for Umenwe house? So he say na small one o. The day wey he go come where he dey, go come sleep for him body. Dey do prank. Na Atiti do that video. The problem come, no be small thing. They say I be Umenwe girlfriend o. Gbo, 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 gbo. All of them dey curse me for Facebook. Nobody o. They dey insult me o. I no talk to them because why? I no get their time. I get wetin I dey pursue for my body. People dey do saga, take dey get money, take dey get view, take dey get all this one. But me, I no fit do saga o. No be say I no dey talk o. Atiti, you no talk pass me o. You no talk pass me. Word dey my mouth. But since then, since 2 weeks, abi 3 weeks wey this matter dey go on, I dey quiet, Atiti. I dey quiet. I no dey talk. As I comot for Italy, I come house o, una listen. That's why Atiti call me o. Say, oh, abeg o. This one wey we dey talk, so wey Atiti dey lie, say, as he come send something, na he come return am. Na lie, Atiti. Na lie o. Na lie you dey talk. Na make me come out for live today. Make una share am go give Atiti o. Say Atiti na lie. Who wan debunk this thing? Who wan use am? Who wan use this? You say call am. Wetin I take do video so? Who wan carry am? Make dem carry am o. Make dem go debunk am. Make una go analyze am for una video. Na lie Atiti dey talk. Atiti no dey talk true. Wetin happen to you and Frank Victor no concern me o. I no know wetin dem do. Anything concerning Atiti with Frank Victor, I no fit tell anybody because I no know. Me with men will never talk one day, me we carry Atiti matter come and me we dey discuss am. No. Me with Atiti matter, Atiti dey call me, dey tell me say na so this lady for America no wan give am money again. I say, "Atiti, rest, no be your business." If person say no give you something again, you go rest. Na only time I dey talk because me I no fit, I no get time to dey. Na only time when I get nothing for here so. Na work I for dey see chance. If I reach chance, I no dey see chance. You understand? Atiti call me say, "Abeg, make I send the computer come for am." Now I say, "Okay." I don come back for travel. Now I comot. See where I for dey post something near my house o. Now I for dey post something after my building, the other building. Now I carry computer, now I go post, go give Atiti. As I post the computer, go give Atiti. After 1 week, Atiti come call me say, dem say make you come collect the computer. Na money you wan take claim. And I say, "Atiti, I no get money wey I wan give you, wan take collect computer. Na 35 euro I wan take post that computer for you. If you know say you know," he say dem say 20 euro. Now if you no get 20 euro to carry your computer there, dash them o. Dash them. Atiti come say no problem. Atiti come go carry computer. Make una listen o, make una just listen. Atiti say me I dey talk, talk everything. Me I wan talk the everything here. Na make people carry am. You understand? Make dem carry am. I come send computer go give. Atiti come go carry computer. So Atiti carry computer. Say, "Go carry computer." Now arrest all my people. After 2 days, I see Atiti call me again. He say pikin say, "Where I for buy the computer?" Now I say, "Ah, where I for buy the computer?" Now I say, "I no understand." He say pikin say make no put the data so. Make no put the data so that computer. Maybe na thief computer. No receipt. Now I tell Atiti say, "Me, I no know wetin you dey talk because you no fit put my data for your computer. Na your data na you wan put. You no fit come put my own. Me, I dey use this computer for my house. Na you say make I come give you." Atiti say wan return the computer for me. Make I send my address, go wan return. Now I come send one address, go give am for Italy. Atiti no even know who get the address when I say go give am. I no be that kind person. I no be that kind person o. Now make me dey tell people say, make una no dey beat person for good thing person dey do. Anybody wey use half of bread like this, take help you. Eh? That person no be your enemy. Now make me this time, I just hope we give away. I no want trouble. Anything trouble, I no want am. They say they only come for that kind thing. I no dey there. I no dey there o. Now I comot. Atiti come send the computer. I come say wan send the computer for me. I come travel go Italy. I go Italy, I see Umenwe. I no even tell Umenwe, I say, "See wetin dey happen." I no tell Umenwe. I come come back. As I dey come, flight come drop me for Stockholm, another city. Na there I even sleep. I come see say Atiti don send, Atiti come send me the slip wey take send me. The paper wey take send am, post office paper. The something come pay me. Now I come call Pa Umenwe. As I call Pa Umenwe, I come say, "Pa Umenwe, ah." I come dey cry. Say, "Pa Umenwe," I come say, "Wetin dey happen?" I come say, "Ah, wetin Atiti do? I no expect am." I say, "Computer go give am." He send am back to me. Now I say, "This computer I no go carry lie lie." Mona dey, I come say, "This computer, I no go carry this computer lie lie." I come say, "If you come, I go throw away this computer up." I mean, well, I come dey, even ticket wey me buy, ticket wey I buy, wey I be wan take go Spain. Because me with Atiti get plan. No be that one wey Atiti dey talk so. No. I be wan go Spain, I come tell Pa Umenwe say, "I no dey go the Spain again o." I be wan go Spain now. I no dey go the Spain. Me, I no know say Atiti with Umenwe. Maybe they go to the quarrel, if I no know. Me, I just dey do my own, dey go for inside because Atiti no be my boyfriend. You understand? So, we come comot o. I come comot, I come tell Pa Umenwe, say I no go carry that computer, so I come take come. Pa Umenwe come say, "Make I forget." Pa Umenwe no even talk anything bad to Atiti now o. He no talk bad, he come say, "Make I forget, make I leave Atiti, make I just forget, make I just leave am, make I no think all those things." That's why I take comot, comot. After they don bring the computer, now I come call Pa Umenwe, say, "I wan throw away this computer for dustbin." As I go carry this computer so, I wan throw away am. I no dey carry this computer. Now Pa Umenwe tell me say, "No, man, no throw away, I throw." I say, "I will throw away. I no wan carry am enter." Now Pa Umenwe, "Ah, since me say I dey come Italy, make I bring the computer for him, he need am." Na so computer matter take happen. He need am. No be say the man just talk say, "If you no carry, come give me." No, no, no. I wan throw away. I dey near my dustbin to throw away am. Because I no wan carry am enter inside house. I no know wetin Atiti take rub am. Na wetin I talk. I come say I no dey carry. I no dey lie against person. Now Umenwe come say, "Okay, go carry." I dey go Italy, I come carry am, go give Umenwe. The receipt wey dey with Pame, wey come be that receipt wey Atiti take send me video, computer, plus the receipt wey Atiti take beg Umenwa make e help am send money when I dey there. 'Cause na Umenwa help am send the money, no be me. But na me send the receipt for computer. After 1 week, abi 3 days, Atiti come call me. He say that they talk and they go, say he come dey beg computer, he come do this one, he come do that one. Whether me tell person, now I say yes. I tell Atiti, I say yes. Atiti, if na lie, come out, me come deny for my mouth. I tell Atiti say, yeah, Atiti say, why? I tell her, say, Pame, why I tell? I even send this thing go give. And I say, because what you do me no good, na your friend. Na your friend. Na you tell me say na your gogo, gogo, godfather, gogo, godfather, gogo, godfather, gogo, godfather. Na you tell me. Na make me show her the receipts. You understand? Na so I take go give her o. Atiti no talk o. Atiti say because he see the computer for Atiti hand. Me, I no even tell Atiti say computer dey with Umenwa. I no even tell Atiti say I wan carry computer go give Umenwa, 'cause I come block Atiti. I no even come dey talk to Atiti again. I no come dey talk to Atiti again. I come say this kind person, I go run for am. This one wey me dey talk to, Atiti wan do birthday. He say go go, wetin they call am, Pa Eddie Murphy party. Whether me go go, I come say yes, I go go. He come say he go go, but he no get cloth wey he wan wear go. He no get cloth wey he wan wear go. I come cut am. He say he no get money. Now I come call tailor for Nigeria. I say, okay, tailor, abeg, my godfather, my godfather, he wan sew cloth. I so tailor that cloth, e dey inside this video wey I take dey watch una so. I think say e dey this my phone just now. Ma show una. I come do cloth for Atiti, 80 something thousand for house. Say make we go there. I no tell person o, na now I dey talk am now. Since Atiti say na my man dey run. So e get wetin you do, Pa Atiti, eh? You are very wrong. You dey go wrong o. You no know say you dey go wrong. People wey you dey disgwagwa so, they have nothing to say o. Like me now, nobody fit come out say see wetin Faith talk about T-Body o. Make they come out. Me, I dey wait since then. Make receipt come out. Make the receipt come out. All the receipt wey they say they wan pack come out, make e come. But if Atiti just come out, you go say, hey, na so the other one wey dey send money for me go dey send you the receipt. Atiti, you say you be native doctor. That native doctor wey you dey serve so, that wetin you dey serve, e dey look you. E dey look you, Atiti. If na true word you dey talk, e dey look you. If na bad word you dey talk, Atiti, e dey look you. Make una listen o. As I don do all those things finish, that was last month. Atiti wan do birthday. I come use money take do picture for Atiti. Take congratulation for birthday and all those things. I come send am for Atiti. Atiti no put am for a page one day. Na only me I come dey share am. I no worry. I come say, Atiti, I do this thing for you. You no even put am for your page. He say never see, I never see. 'Cause that man, Atiti na person wey dey lie. I don read am for him body, A to Z. I don read am. Then, after we don do that one, Atiti come beg me, oh, birthday, oh, Faith, abeg, oh, e birthday, I come send Atiti 50 euro. Last month of the 15. I no get money for her that day, oh. The money wey me say go give Atiti no be my money. I never even pay the person. No be every time person dey hold money. 'Cause I no work. 3 months I no work. I just feel like say I no wan work. I just dey flex and dey go. You understand? Atiti, I come go give Atiti 50 euro for last month, on the 15, wey Atiti do him birthday. I come sew cloth, two cloth, two red, red and white. All this Igbo cap. E no dey this my phone. Na now I dey use time dey check just now. Ma show una wetin I do for Atiti. Then from there, Atiti come, I come tell Atiti say, go meet this person o. Make you go collect your cloth for him hand. Go meet this person, make you collect your cloth for him hand. I come give her the tailor number, everything. As Atiti want to collect am, my people, make una listen. I just dey my house. I no come dey call Atiti again, make Atiti no come dey talk. I come tell Pamo, I say, I no wan dey talk to Atiti again. I no like person wey dey do something like this. I come give you something, you come return am back to me. I no want that kind person for life. Since when we do this computer matter, I don sew cloth to Atiti, two cloth, red and white. You see, dey with that tailor till now. Whether Atiti don cut them, I no know. Cap, Igbo cap, black and red. I go show una all of them. I wan show una. I come do for Atiti. Me, I be one kind person. If person help me for something, I dey respect that person. E get wetin Atiti follow me do for house for Nigeria wey I take dey respect Atiti today. You understand? Wey I take dey respect Atiti today. E get wetin Umenwa do for me. Wey I take dey respect Umenwa today. I no be small pikin. I no dey find boyfriend dey go. If I want get guy, I go take what I want. But I no dey find boyfriend dey go. E get wetin Paddy Murphy do for me. Wey I take love Paddy Murphy today. Wey I take talk say Paddy Murphy na my father. Wey I take dey respect that man today. E get wetin Umenwa do for me. Wey I take dey respect Umenwa today. E get wetin Atiti do for me. Wey I take dey respect Atiti today. E get wetin Mommy Jore do for me. That one na my mother, Mommy Jore, one of Paris. I love that woman so, so much. Wey I take dey respect her today. Na the advice wey Mommy Jore dey give me. Na my mother. This my club wey I dey so. Mommy Jore na my mother. The cap I go write am Faith mother. The shirt I go design am Faith mother. Na e be my mother. E don advise me, don give me good advice. You understand? So from there now I come rest. Now she say one day, oh, Atiti call me. Hey, put am for camera, put am for camera. I say, wetin? You don still come again, wetin, Atiti? He say, no, open am. Now I enter. He say, I block am o, open am o. I get all Atiti voice o. I got all voice record. Wetin dey call, dey beg, dey do everything. Wetin dey send voice for me, if I block am. I tell am say, you don do wetin vex me. I no fit talk to you again. I no talk since then. Atiti say maybe I be fool or I be mugu, or I dey fear am. I no dey fear you, Atiti o. I no dey fear you at all, my brother. I dey respect you as a father because I dey call you, you dey advise me. And I like the way you advise me. That be the respect wey I dey give you, Atiti. But as you come dey do am dey go so, I no wan talk to you for my platform. I no dey do saga here. If you mention my name again, I hear my name again, Atiti, I go come out for another person platform. Because e don too much. Na good things I do for you, Atiti. I no do you bad. I no do you bad thing. Atiti call me, lean down. E dey cry. Atiti, wetin? E lean down for inside kitchen o. E dey cry. Say, Atiti, why you lean down? You dey cry. Atiti, get up. I no want make you lean down. Get up. So Atiti take get up. I say, before you talk to me, get up. My people, na good things I do. I no do bad thing. Atiti wait, Atiti say e no see money take pay tax. E say e no get 1 naira for house. E just the people wey wan support am, nobody call am, e dey cry. Na only me one, Faith, abeg. Elibokun, Imosegbose. This one na last 2 months o. We don do everything for December finish o. Computer matter, everything don pass. If I be bad person, as computer matter pass, I no go give Atiti 1 naira again. Since when we do computer matter, I don send money go give Atiti many times. Without telling nobody. All that koko wey use me know Atiti no know say Atiti dey beg me money for this country here. E no know. I no tell her one day. If I be person basket mouth, I go tell her, I go tell Olakoko wife. I go tell Olakoko wife. I no tell anybody say I dey give Atiti money. Now I tell Atiti say how much you want. He say na 520 euro. Now I come say Atiti, 520 euro, how much e be for naira? He say 450,000. Now I say okay. Give me the name. But this money, say make I borrow am. He say make I borrow am this money. He say make I borrow am this money. As I borrow am, I come say okay, Atiti, no worry. Instantly, my people, I send 300,000 go give Atiti. Instantly. As Atiti just call me. That money no be my own. I even borrow that money. I never even pay that money till now. Una listen, my people. I call person for here, say, brother, abeg. The person wey I call, e still dey alive. Brother, abeg, see one thing wey dey happen. See one thing wey dey happen. Hello, Mama Domo Laveze. You really like video, Mama. I book money no say get Atiti, send them me phone now. Wa forward there go la money be better ni. I forward there, you no forward there, no na ya pe go na call. You understand, my people? Ma show una the cloth wey I sew give Atiti. I no know wetin I do you o. You just dey narrate me dey go. I give Atiti 300,000 instantly for that night. I dey call my senior brother, help me send money o. That one no, that one na that one I send money for Atiti. Na that one. If Atiti want receipt, make me carry the receipt come, ma come show the whole world wetin I don do for Atiti. Not my boyfriend, he no toast me. I just dey help am say because he dey cry. If Atiti no eat, he go call me. He no eat, if he wan chop owo and yam, I go give Atiti money. Atiti go say he wan chop start and the other one, I go give Atiti money. Atiti go call me say he go open fridge, say no food for a fridge, I go give Atiti money. Sometimes I go send naira, sometimes I go send euro. I don send euro, send euro here, dem no come agree ma dey send euro again. Ask Atiti. Atiti know. Sometimes Atiti go dey with me for phone. I go dey where dem for dey send money. Dem go say dem no go fit send money for me again. Well, who I go dey send money go dey give for Spain? I come dey use people take dey send money for Atiti. If I close for work like that, that day, I close 3 o'clock. Before I go reach house, I go first go junction, go dey find person wey wan make send money go give Atiti. I go dey find person. Many people wey na use the name take send money go give Atiti. I go bring all the receipt come out. I no like person wey dey beat person for good things. Brother, no beat person for wetin person do for you. I send 3,000 go give Atiti instantly. The next day morning, I send 150,000 go give Atiti. Atiti come call me say, "Hey, I do well. You don quick one person send now. Wetin they call it? Person don first send now 150,000." Now I come say, "Okay." Now I come, Atiti come revise 150,000 for me. Come remain 300,000. Atiti call me say phone no good o, e too phone, e no go fit do live video again o, e no fit do live video again o, Faith o, disgrace don come. Now I say, "Atiti, wetin you want?" Say e wan buy a phone. "Abeg, Faith, e wan borrow me, I wan buy phone." I send 140,000 naira to Atiti. Make una dey listen, my people. I send 140,000 to Atiti, make e buy phone. This one wey me dey tell una so, na Atiti dey narrate himself for outside o. I never come out tell even my guy. I no tell my guy one day say I buy phone for Atiti. I no tell my guy one day say I carry computer go give Atiti. Na outside, na dem for here. Atiti come and come dey shout for live video. Na dem take know say, ah, na this woman dey do this thing for Atiti. I still send the money go give Atiti. Make Atiti take buy phone. Na all those problems dey ground o. Atiti dey vex say meanwhile don collect him girlfriend o. Muahia o. He don dash you o. I no be Atiti girlfriend. Atiti, I will never be your girlfriend. I no be your, me and you no dey the same level, my brother. Do you understand? Everybody get the level wey e dey. You say I be your girlfriend, a year plus, almost a year and 4 months wey me and you take talk. I no come your house one day. I no come your house one day. I no even know where you dey stay. I no know you. Na help I dey help you. I take you as my own godfather. My people, make una listen for wetin I dey talk so. I do everything for Atiti. Make dem send cloth come. The picture, make una see cloth wey I sew for Atiti. Now, because Atiti come see as if with Umenwa get quarrel, Umenwa say e get receipt. Atiti dey see say na me, na dey send receipt go give Umenwa. I even call Umenwa, tell Umenwa say, "Whose receipt dey with you?" Umenwa say, "No be my receipt." And me, I know say my receipt no dey with Umenwa. Dem no fit forge receipt come out. Nobody can forge receipt. Say me, I go say, Umenwa no even know whether I give Atiti 300,000. Umenwa no know. Umenwa no even know say I sew cloth to Atiti wey one wear go Eddie Murphy party. Umenwa no know. I no run open my mouth tell me. I no even tell my guy. I no even tell my guy say I buy cloth to Atiti. I no tell my guy wey dey sleep on my body. Make I tell am say I send Atiti 300,000. Na live video. Because of this Atiti matter, e don cause problem for me and my guy. We no dey again. Me and my guy no dey again now because of Atiti. Because if they come out for live video, they hear wetin I dey do for Atiti. Because of that one, me and my guy no dey again. Atiti, you do well. You hear? Everything wey you dey talk against me so, Atiti, as you take dey talk everything, wetin you dey talk against me, unless na true, e go favour you o. E go favour you and e go good for you. But if na lie, Atiti, you can't beat people wey do you good. You can't beat them for the good things wey they do for you. Na God without Texas, na go ask you. You get children. You get children, Atiti. You dey disturb people children. I dey my house o. I no know you before, my brother. You understand? Make I call this woman direct. Make e send her for me. I go dey my Atiti go call me. Sometimes I dey eat. He go say wetin I dey eat. He go say, "Oh, he no get money o. If I eat am," I say, "No worry." Then they say 20,000. I say for Atiti. The man wey dey Spain, wey get African shop, that man know everything about what I'm talking about. I come and say I wan come dey help people. I no come and say I wan come do bad thing. I no come and say I wan come friend man. You don see man wey dey talk to person since a year plus, you no go him house. Atiti never told me say make we see, he never sit me down. Only one day when I still ask whether I go marry, I go say I no go marry you. Hello, mama. Love is I do. Mama, I book money no say, I book money no take say man no respect. Ni la forward the go every phone now. Phone no, but no take me voice go no now. A picture I book money go. A picture I book money go forward there your phone now. Forward there your phone now. Forward there yo. Forward. You can we mo yo make me voice go no now. We the phone we make me voice go we. Ni me na pe voice go we. Forward there ni na pe voice go ba. If make me voice go we, click AK. Click AK na pe voice go. Wa mi. Ikpe voice igwe, wa reke na kpe voice igwe, baba na, okay, okay. So, na the woman wey sew cloth to Atiti, na dey call so. Me wan buy two cloth to Atiti, Atiti dey insist for three. Atiti wan tell me one day, say all the money wey I don spend for am, wey I don take help am, one day go tire for bag, e go come give me. Na help I help you, Atiti o. E no good make you carry person come, you just dey disgwagwara every time. If they just call, you go wait, make your caller, your follower, your viewer. Some of your viewer, they no reach slippers wey I take mass ground o. They no reach slip. If they see me face to face, they no talk to me o. Now make me come out for here today, come beg Atiti viewer, Atiti follower, Atiti members. Make una help Atiti for money. Money wey Atiti dey owe me is 440,000. 440,000. He borrow me, I borrow am make take buy phone, 140,000 plus 300,000, e come be 440,000. Atiti followers and Atiti viewers, Atiti members, people wey dey call Atiti, una wey dey follow Atiti dey talk, that woman na bad woman. Everything una dey talk, unless na true. Mona share this video go give Atiti o. I bin dey call Atiti this morning, Atiti no dey carry phone. Say na December he wan give me my money. Atiti no go fit give me my money December. He no go fit. Very soon I come dey write bad comment for this thing if he dey live video. He dey live video this morning, na me dey call am for inside the live video. Now he cut am. If Atiti enter live video, see me say I come out, he go run. If you see say I come out, he go run. My people, mona look wetin I talk. So mona help me share this video. Whether na good thing I do, na bad thing, mona tell me. Because me, I dey feel say na bad thing I do. Atiti just dey narrate me, dey go the whole, he just dey narrate me for the whole world. Atiti dey narrate me, dey go for the whole world. Ume will never call me sit down one day, dey tell me anything about Atiti. Atiti never call me sit down one day, dey tell me about Umenwa. I no get time. I no even wan listen. Now make me come out for here today say the receipt wey Atiti take dey shout, I dey wait o. I get family o, Atiti. You think say I no get family? Say na only you wan get family. No be only you wan get family. I get my family o. I get my family. They dey listen for everything wey you dey talk. Say that woman wey dey the other side, if you send money for me, go dey send that receipt. If na true, as you talk am, e go good for you o, Atiti. Anything wey you put hand for this life, e go good for you gbagada. But if na lie say you dey lie against me, eh? Person wey do good thing for you, you dey lie against am. You go see the repercussion o. The repercussion go come. If you no know, I wan tell you today. You dey do saga now, you dey use am take dey find money wey you wan take pay your tax. You dey lie, dey tell people, make people dey help you because of your life. Because if you no talk am like this, they no go give you. You don too use my head see money, Atiti o. I go open page for your head o. I go open page for your head. I wan tell you now. If I don open the page, I come to play all your audio. Man, I come dey play all your voice records. Since when you carry this matter come out since 3 weeks, I no hear for Umenwa mouth. Na only once when I hear for Umenwa mouth, now I see call Umenwa. Umenwa say no, no be me. I ask Umenwa. He say my receipt no dey with me. I say, if my receipt dey with you, my brother, bring am come out o. For me, I know say I never send money. Even me, I no dey tell Umenwa. If I send money go give am, I no tell money. Na that computer will make me vex. If na my people, I no vex. You send something go give person, person return am back to you. After I don return am back, you come see dey ask me money. You don return am back before I dey help am for all those things o. You don return am back because you dey cry. If you just call me, go enter camera, go just lay down, you go dey cry. Man go dey cry like small pikin. Only one day when Atiti ask me whether I will marry, I don tell you. Yeah, Atiti know me, never reach 1 month. When Atiti ask me, why I go marry, Faith, you go marry me? I say, no, I no go marry you, bros o. I no go marry you at all, at all. That one don pass. That one is almost 1 year now. Atiti come come out for live video. Mona go look live video what Atiti do. I go find all of the comments. Atiti come out for live video say he need wife o. He dey single. Mona, if who watch that video for Atiti, una go know say me, una go know wetin I dey talk. So me with Atiti don dey talk. When Atiti ask me that time, say whether I marry, because I no marry you. I no go marry you o. Atiti brother dey there, Atiti go dey talk and say, this lady no wan come, this lady no wan come. Brother go say, ah, madam, why you no wan come? I say, bros, I will come one day. If you be my really boyfriend, 1 year, I for don come your house five, six times. Because I be travel, I dey travel, I dey like travel. I never call your house once. You say I be your girlfriend. You dey tell people dey go, the woman wey dey help me, that the woman wey dey help you. But you dey disgrace me, you dey disgrace me for outside. I never even talk to you. Because if I say my door for my Facebook, people no see am well. Let me say my door for my door on life. Make people see am. Come make they share am, make they share am go give Atiti. E no good make you dey spoil people head, Atiti o. E no good at all. Egbe no we say, egbe no we say Atiti, e unhu ya gbe. E unhu ya gbe. Wetin no dey person body, you go, you dey put am for your body. That your juju wey you dey do go tell you, you say you be native doctor. Atiti, you say you be native doctor, you have to say the truth. Like say the receipt don come out now, you come dey talk. Like say receipt come out, you see my name. Say na Faith send this thing go give Umenwa. If you dey talk, I go dey like am. I go know say na me find your trouble. But I never see any evidence since then. But you see, they come out, come dey open your wide mouth. Atiti, I dey respect you. I dey respect you. I don't play any video wey you dey do. I dey always dey play voice for you. All the voice wey I play for you, Atiti, you want me come play am for street? Make the whole world see am. I come play am o. I come out today. Make una help me beg Atiti. Me, Atiti with him members, with him followers or member or whatever. I don't care. I no dey use mouth take dey disturb them. Make dem no use their disturb me o. Atiti, one thing wey I dey beg you, tell your followers, your member, make dem give me my money. My money, 440,000. 440,000. 440,000. Na say Atiti give me. Na my money, if Atiti give me that money, I no go disturb my girl. But if Atiti no give me that money, the day when I go come spay, Atiti no believe me. The day when I go come spay, I no wan tell Atiti when I dey come spay. I know where Atiti dey. I get Atiti address, address of his house. I get everything. I fit go stand for Atiti domot. Because na me post computer go give am, I get the receipt, I get the address of Atiti house. The day when me go go spay, when Atiti go see me for spay, Atiti no believe o. Me, I no say me Atiti no talk o. Atiti talk, this one want me. Anything wey you want talk, talk about. Na good things I do for you. Na good thing I do for you o, Atiti. I no do bad thing for you. Na help. Now, make una go watch this video. Abeg, make una help me share this video. Go give Atiti. Atiti members, followers, make una help Atiti pay money, 440,000. 440,000. I never talk to Atiti since then. I quiet. Atiti say na fool I be or na mugu. I no be fool, Atiti. Na woman born me o. As you born your children, na so my mother born me. Na so my father born me, Atiti. Because I don too keep quiet. I don too keep quiet. I dey watch your video this morning. I watch the one of yesterday. I watch the one day before yesterday. You must mention my name. You must mention my name. Wetin I do you? Na good thing I do for you. The receipt, make dem bring the receipt come. If Umenwa bring all those receipts come out, my people, una see my name for inside Faith dey, eh? More the social media, make una give me woto woto. Make una woto me, make una no pity for me. Make una saga me. Make una saga me. If una see am say me send money go give Atiti, I come send the receipt go give Umenwa. Because wetin I wan get for there? Me, I no tell my girl wey dey sleep for my body. Person wey me with am dey house, I no tell. Ola Koko wife, as me with am play reach 5 and 6. E dey with me. E go dey with me 24/7. I never tell Ola Koko wife one day say I dey send money go dey give Atiti. I never tell her one day. Say I go dey, even say Atiti go call me, Ola Koko wife go dey there. We go dey talk. I don send money go give Atiti, I don forward am. Atiti, you tell me thank you. I just wan tell you say I don send. I say no problem, no problem. Okay, okay. Ola Koko wife dey ask me say, ah, you this Atiti? I say, I believe na my father, na my godfather. He go say, hey, this your godfather, your gogo. I take Atiti as my own father. I take Atiti as my own person. I no take Atiti as my own boyfriend. No. I no take Atiti as boyfriend. If I take Atiti as boyfriend, Atiti say, I really take you as my own boyfriend, I go call your house. Who be mugu here? I go call your house. I fit talk say Umenwa toast me. I fit talk am, but Atiti no toast me. When e no toast me, I no tell am say Atiti na my boyfriend. And Atiti say, why me no tell am as I go in house? Why I no tell am say I be Atiti girlfriend? You no be my boyfriend. I go tell person say you be my boyfriend. Una don see where dem for do that one, my people. You no be my boyfriend o. I go just come meet you say Atiti na my boyfriend. When I know say you no be my boyfriend. If I don comot for your house, I come talk to single for outside. I no be your girlfriend. I like you as my own. I like Atiti as my father. I like Atiti as personal person. I like the way they advise me. Because of Atiti, Atiti don spoil my house. E don spoil my house. Because of good things wey I do for Atiti. My family, I get problem for them. My guy, me with am no dey again because of Atiti. Atiti still dey mention my name, mention my name. I no do you anything o. Na beg you dey beg me something. I be person wey you go beg something, I go say, okay, make I give. You understand? If you beg me something, I go say, okay, wetin you beg me now, make I give. Make I give the person. I no do you anything. I no see the reason why. See Atiti wey I dey talk, Atiti. See the new generation. He say he be new generation. Atiti for Spain. I no expect this thing for your hand. I no expect this thing for your hand, Atiti, at all. I no expect this thing. You are ungrateful human being. Now you be ungrateful human being. Why they do like that? To destroy people that help you, will make you happy. You think say if you destroy me, Atiti, you come dey happy? For what? You don't. I don beg Atiti before when this matter come out, come up. I beg Atiti o. I say, Atiti, I beg. No let anybody hear this thing wey dey happen. So which family go happy? My people, make una talk am. Which family go happy say Atiti dey shout the good things wey I do for them? They use am take dey shout for live video every day. You feel say my family go happy? My family no happy o. No family wey dey happy for that. You, okay, what, for example, say I no dey take care of my mother. I come dey do this kind thing. They come dey bring everything come out for street. Wetin go happen? Yeah? I don beg Atiti. I beg Umenwe o. Umenwe respect me. That man respect me well well. Umenwe respect me. I respect Umenwe till tomorrow, till next tomorrow, till 100 years. I still dey respect Umenwe o. I still dey respect am. No matter anything, I see way for fight for me. I follow that one. I see wetin Atiti do for me. I follow that one. I see wetin Paddy Murphy do for me. I respect am for that. I see wetin Ijore do for me. I respect am. You understand? I no get any problem with anybody for social media there. Nobody wey no get mouth o. The mouth wey person get, nobody go buy am. Nobody dey buy mouth. Everybody get mouth. I no wan talk to Atiti since they are quiet, but Atiti dey mention my name, mention my name, mention my name, mention my name. Every time, Atiti, you don destroy my house reach, Atiti. You don destroy my house reach o. You don destroy my house reach. You make me talk to my family enemy. As I dey talk to una so, me and my senior brother no dey talk. The one wey senior me, we no dey talk. The one wey na senior, we no dey talk. Because of this matter, Atiti, I beg, see am. Atiti, see am. I come lay down, beg Atiti. Make una help me send this video go give Atiti. I beg. No say I say I come out now. Come lay down. Na good things I do for you o. Good things, Atiti, now I do. If I dey sleep, you wake me, I go wake up. If you dey in need, you call me, I go wake up, Atiti. You never tell me something one day, make I go tell person. The day wey police hold Atiti, Atiti call me, police hold am, I no tell anybody the reason o. I never tell person one day, na today I dey talk am so. I never tell person one day. Anything wey Atiti dey tell me, I no dey tell person. Atiti go call me, this, this, that, I say no problem. I go see follow arrange wetin I wan follow Atiti arrange. Atiti, I beg. Drop me. You don frustrate my life, you don disgrace me, you don make me turn to my family enemy. My guy wey I get, because of you, we don leave each other because of computer matter, 300,000 wey I give you borrow. E don cause problem full house. Atiti, I beg. Leave me alone. Leave me alone. Na good things I do for you. I no do you bad thing. God know. God Almighty that create heaven and earth know say na good things na I do for you, Atiti. Na good thing I do for you o. Na good thing. Everything wey you dey talk dey go, Atiti, if na true say I send money for you, I come carry the receipt go give Umenwe. If na true, make dem bring am o. Make dem bring am come out. Eyo my rayo maru. Receipt wey me take do money go give Atiti, me myself, I no get am, but I get everything for my phone. I get am for my phone. When I even go Umenwe house, Umenwe no even open my phone. Talk less say wan collect all those receipts there. You no even know where the receipt dey. You no even know if Umenwe even get the receipt now, I no know as e take get am. I no send receipt go give Umenwe. Say I send money go come give Atiti, then I go send the receipt go give Umenwe. Wetin I wan get for inside? As two of them dey quarrel, so e dey pain me. As two of them dey quarrel so, my people, e dey pain me o. As Atiti with Umenwe dey quarrel so, I no come know wetin I wan do. I don beg tire, beg this one, beg that one, beg this one. But Atiti no trust himself. Atiti no trust himself o. Na me dey tell una, una no know Atiti. Me, I don follow Atiti talk for more than 1 year. 1 year plus. Atiti na person wey dey do kino kino for person. Atiti na person wey dey do one kind. Na make me suffer dey run for Atiti. I no do you anything bad o, for Atiti. I no do you anything bad. I no see anything bad when I do you. If you know say I get wetin I do you na bad thing, talk am. Make dem be, Pa Umenwe, I beg. I come see beg, beg, Pa Umenwe, I beg, my brother, I beg. If you know say any of my receipt wey I take dey send money come dey give Atiti, na me send am for you. Send am come out. Do you understand? Bring am come out, my brother. If na me, if I get any secret When I come follow you talk, say na Atiti talk am or Pame, see as Atiti take destroy you o, see wetin Atiti talk for your body o. Abeg, make una talk am come out. E good make people know o. And the people, social media presenter, social media president dey there. All of una dey there. If una see this kind thing, say Umi Nwachuchu carry all the paper come out, say na Feti dey here, na dey, na my name I take dey say money go dey give Atiti. Anything Sweden, Mamo here. E dey inside the receipt wey Pame wan bring come out. Make una give me woto woto. Make una no pity for me. Make una no pity for me o. Make dem bring all the receipt come out. Make I know whether na me. Because me, I don fit ask Umenwa. Me, I say my own no dey there. I don fit ask Umenwa. Umenwa say my own no dey there. Say na whether na another people, I no know as e take talk am that day. I no fit lie, I no know. That one no be my business. You understand? So abeg, make una help me beg Atiti. Make una send this message go give Atiti. Atiti don destroy my house for the good things wey I do for Atiti o. Atiti don destroy my house. Since then, I no dey talk, I just dey quiet. Atiti, my family tell me when I come out for live video December, they come warn me. If they hear my name for social media again like that, wey come be say dem dey bring my father picture come out, dem dey bring my family picture come out. If they hear am again, they go disown me, they go say no be they born me again. I use all of them take beg Atiti. Atiti still start mention my name. Now my family come say no. Because of this one, they no go quarrel with me because this man, if they hear say na good thing I do for, na good thing I do for this man o. Na good thing, my people, make una look me o. Na good thing I do for Atiti o. If Atiti talk, he must mention my name. If Atiti talk, he must mention my name. That woman, Atiti, as you take dey talk am, if na true, my brother. If na true, my brother, as you take dey talk am, if na true, God Almighty that create heaven and earth, he dey look us o. If I don carry your matter go give Umenwa one day, say na me with I wan judge am, God dey look you o. Since when I dey send you money, if I don tell anybody say I dey send you money, Atiti, if I don tell anybody say I dey send you money, God go judge am o. Even this cloth wey I sew for Atiti, I no even tell Umenwa. I no tell anybody. Na only me and Atiti dey do wetin we dey do. Na only me and Atiti dey do wetin we dey do. I never tell my tenant for house, I never tell them one day. Even Atiti dey tell me, make I tell my tenant for house, make e go send money for am. I say no. I will say no. If I come out for house, I go say, "Hey, tell that your friend, na me dey help you send the money." I say, "Atiti, no, I no go tell anybody. If I see chance, I go send money for you." Because this life, person wey you tell something, if you go change am. As Atiti dey pepper me that time, send down, say, tell this person. If Atiti no talk say make Umenwa help am send money, I no sure say Umenwa go know say I dey give Atiti money. Say I give Atiti money. Na only that receipt na dey with Umenwa. Make Umenwa take 700 euro go give Atiti. If e pass that one, make dem bring am come out. Me, I wan see am. Me, I wan see am. Whether the receipt dey from Sweden, dey fly, dey go Italy. Me, I wan know, my people. I wan know. Because I too quiet since then. Atiti must mention my name. All Atiti members, the followers, people wey no reach part when I take see my period. Some for inside. They dey talk to me anyhow. One man dey talk the one day. Na that faith be the problem. Na I just dey look the man. Oga, as you take talk the matter that if na true, yo igyo wa we ya o man. Ona oge pa eh. Ona oge. Eni ka o ke akwe ni ewe. Eni ka o ke akwe ni ewe o. I no dey talk no me say I no get word for mouth o. I no wan do saga for this my, una know saga take dey talk small small since. I dey talk because I dey watch Atiti video, I dey watch Umenwa video. I dey watch Umenwa video, I dey watch Atiti video. Umenwa never, Umenwa no dey mention my name. E no dey, Umenwa no dey mention my name o. Atiti go dey mention my name every day. Atiti don make me separate with my guy. Atiti don make me my senior brother, the same mother, me with her no dey play. My the same mother wey senior me, me with her no dey play. The same mother, the one wey na senior me with her no dey play. The same mother, the same mother with me, husband, me with her no dey play. Atiti, wetin na? Na good things na I do for you o. Good things. I no do bad thing for you, Atiti. I go give you money make you take eat. You go come me say you no get food, you go open your fridge. Na only beans dey there. I go say, "Okay, wetin you want?" You go say, "I go do small chop, Atiti, I go help you." You dey cry. You no see money take pay tax, I go help you. You no see money take pay house rent, I go help you. Atiti, you come dey narrate me dey go.